Cześć! Jest już jesień, właściwie można powiedzieć koniec listopada, ale nadal jeździmy i przed Wami jedna z dolnośląskich pereł. Jest to barokowy pałac, który niedawno uległ częściowemu spaleniu. Z tego co wiem, to jego historia sięga końca XVIII wieku, a po wojnie funkcjonowała tutaj m.in. szkoła rolnicza, jak i zakład dla dzieci niesprawnych intelektualnie. No i ten zakład działał tutaj do 1997, a obecnie pałac niszczeje, ale ma jeden charakterystyczny element, do którego będę się starała zaraz dotrzeć. Po pierwsze właśnie tą klatkę schodową chciałam zobaczyć, bo naprawdę robi wrażenie. Piękne. Jak mówiłam, pałac został wzniesiony w stylu barokowym. Pierwsze wzmianki pochodzą z 1787 roku. A stan dzisiejszy niestety, jak widać. Wspomnieliśmy, w pałacu swego czasu funkcjonowała szkoła. I tu jeszcze mamy namacalne pozostałości w postaci sali gimnastycznej. Jestem ciekawa, może przerobionej z jakiejś sali balowej. Jest tu też pełno takich mniejszych pomieszczeń. Tam jest coś. Mamy jeszcze jakieś perelowskie ogłoszenia, spółdzielnia. Coś tu widocznie było sprzedawane. A to mi wygląda, sądząc po szafkach i mając 12, prawie 13 lat doświadczenia zawodowego, powiem Wam, że tutaj totalnie musiał być pokój nauczycielski. Zobacz, pokój nauczycielski, nie? Te szafki. To takie pozostałości. Na 100% coś w tym stylu. Na razie sobie zrobię parter. Jakieś pozostałości toalet. Dużo tu jest takich wyrażeń różnego rodzaju opisanych. Oj, tam chyba pod okna nie będę podchodzić, bo może się komuś nie spodobać, że sobie tu tak chodzę. No. Miejsce ogołocone w znacznej mierze. Właściwie to tak jak się spodziewałam. Totalnie tak jak się spodziewałam. To tylko klatka schodowa i właśnie jedno to charakterystyczne miejsce, do którego się zamierzam niebawem udać. Jedno skrzydło na parterze. Dużo tu jest takich napisów, które wyrażają jakąś chyba frustrację osób tu bywających. I tu jest właśnie to miejsce, które jest bardzo charakterystyczne i wyraża to, wyraża po prostu dużo. Miałam taki fajny speech przygotowany i oczywiście mi nie pykło. Symbol destrukcji, symbol upadku. Kominek z godłem państwowym. Rozbity niestety już w mak. Na szczęście nie wszystko jest tak łatwo zniszczyć. To jest sufit w tej sali z kominkiem. Niesamowity. Wejście, też jeszcze świadczące o dawnej chwale. I być może o różnego rodzaju balach, imprezach, które odbywały się w tym przepięknym barokowym pałacu. A salę z kominkiem opuszczam, też wcale nie chcę stąd wychodzić. Mogłabym tu mieszkać. W PGR odbywają się... Okej, nieważne. No i... Stała nam jeszcze góra do odkrycia. Kasetony.
Piękny barok. I nie wiem, mogę tą stroną. Tutaj stronę tej ambonki urodziwej. I jeszcze cóż tutaj? Może było główne wejście. Ładnie tu. Okej, a lewo, prawo, lewo. Ścieżka lewej ręki. Poza tym to i tak prowadzi w to samo miejsce. No, zaraz sobie tam przejdę. Trzeba chodzić po prowadnicach. Zdecydowanie, bo schody nie są w dobrym stanie. Widać, że padły ofiarą wilgoci. No i podejścik też w nie najlepszym stanie. Myśl adekwatna do dzisiejszych czasów, zdecydowanie. Myślę, że sobie zacznę skrzydłami może znowu. Właśnie od tej części centralnej. O. Jest. Mefedra. Tam gdzieś. Wypędzić, więc idziemy. Grzegorz jeszcze robi ostatnie ujęcia dronem, a my opuszczamy barokową perłę. No i tak teraz sobie myślę, że przecież miałam jeszcze nagrać tył, jak tam wygląda zalany park. I zobaczcie to na ujęciach z drona, bo naprawdę jest niesamowicie.